Shalom, salam sejahtera kepada kita semua, saudara-saudariku yang terkasih dimanapun Anda berada. Umat Katolik, kebetulan kita sedang menjalani masa Prapaskah, masa Retret Agung 40 hari yang penuh rahmat ini. Sehingga pada kesempatan ini, saya ingin mengajak Anda semua untuk mari kita menyanyi bersama-sama lagu-lagu yang indah, lagu-lagu pada masa Prapaskah yang dapat membuat kita atau yang dapat menghantar kita untuk betul-betul menghayati masa Prapaskah, masa di mana kita merenungkan kisah sengsara Tuhan kita Yesus Kristus sampai wafat di kayu salib, dan masa di mana kita mengadakan pertobatan yang sejati. Lagu-lagu dalam ada bakti maupun juga puji syukur, lagu-lagu masa Prapaskah, syairnya, liriknya, kata-katanya sungguh bermakna, mengandung pesan-pesan rohani yang berguna bagi kita, menguatkan kita dalam menjalani masa Prapaskah yang penuh rahmat ini. Pada kesempatan ini saya ingin mengajak Anda semua untuk mari kita menyanyi bersama-sama lagu masa Prapaskah, dan pada kesempatan yang pertama kali ini kita menyanyikan lagu Hanya Debulah Aku. Saya berharap kita semua umat beriman Katolik sudah familiar dengan lagu Hanya Debulah Aku. Kalau belum, mari kita menyanyi bersama-sama lagu Hanya Debulah Aku. Hanya debulah aku di alas kakimu Tuhan, hauskan titik embun, sabda penuh ampun. Tak layak aku tengada menatap cahayamu, tak pantas aku menghadap di depan altarmu. Ampun seribu ampun, hapuskan dosa-dosaku, segunung sesal ini kunjuk padamu. Tak layak aku tengada menatap cahayamu, tak pantas aku menghadap di depan altarmu. Terima kasih, semoga membantu, dan semoga syair dan lirik dalam lagu Hanya Debulah Aku ini dapat membantu kita untuk lebih mendalami, lebih memasuki masa Prapaskah, masa tobat yang sejati ini dengan penuh penyesalan yang mendalam. Selamat Prapaskah, selamat menjalani aktivitas pada hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Salve!